conocida por rafting y la bicicleta cristal general. Les quiero hacer una excelente invitación a que se unan próximamente a nosotros a realizar un recorrido como este. En el transcurso del recorrido les voy a estar mostrando lo que pueden disfrutar con nosotros.
Audio Jungle. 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 Bueno chicos, esta fue nuestra travesía por rafting y Cascada Esmeralda. Espero les haya gustado y que se hayan antojado de viajar con nosotros. Como pueden ver, este es un excelente paisaje que pueden disfrutar viniendo hasta el lugar. Y nada, pues espero que muy pronto ustedes se deciden a viajar con naturaleza del llano y disfrutar de una aventura como esta travesía. Les deseo una excelente tarde y les envío muchos